Nang inang Okay yan. na yan. 41, tas Ang ina, sayang sa City ah. Sino siya? Ang lakas. Ang daming tago niyan, Ning ah. Hindi gagi, ano to, City to na yung ano. Check reg kayo, check reg kayo, check reg kayo, check reg, check reg, check reg. Check Para reg po, dito check reg. maubusan, puta. Daming gupit niyan, Ning ah. Tangina. Diyan nga lang yan eh. Tara, para pasok ka. Pwede na kayo pati para. Ping ko, ayaw mawala. Nago ay magpa-join par. Benry, mute ka muna. Piti-piting kami par. Regas po, regas. Red badge ka muna. Dese ko. Tara, Dot City pa. Papasi tayo. Ay, papasi pa. Tubo lang para. Di tayo magtutore muna. Ay, tubo lang, tubo lang. Tubo lang pa. Eh, dito lang po. Dito lang, dito. Pwede na meron yan. Dito tayo, Oo left nga. side. Eh, dito lang, dito lang. Gate, try nga natin hit kayo tower, onte. Hit muna tower, kasi wala pa naman eh. Gate muna tower pa, hit muna tower. 10M? 10M? Sige, hit mo tower, hit. Pwede yan, muna natin. Okay, muna natin. Okay, dyan lang. Tower lang muna. Sige na flashing sa mid pa. Eh, dito lang tower lang. Eh, galing G1 par, galing G1. Sige, bati na tayo par, bas pa po. Di pa bas par, dakot na par. Sige, abante pa. Galing pang heaven para. Galing heaven pa. Galing heaven pa po. Kuwakil pa. Kuwakil pa. Galing heaven pa. Kuwakil pa. Eh, palang pa po. Base tayo, base. Kaya na tayo pa. Kompreso ah. Wait lang, patay pa FS ko pa. Wait lang, pataas. Okay na, tara, green tayo par. Green tayo par. Green po, kaya angat tayo par. Angat na sa bunga par, Top City. Kaya angat sa bunga po. Pasabunga par. Kaya bati tayo par. Bati pa tore. Patore, nakatalikod par ito. Nagbabalik ka par. Takot na par. Kaya abante pa par. Kaya abante pa par. Sige, kaya pa. Sige, abante pa par. Abante pa. Sige, abante pa po. Kuwakil pa dyan par. Kuwakil. Kaya base tayo par. Base. Wala nang tao sa akin. Kaya makakuha na. Lerigas po. May tara, Drop City po. Drop City par. Patore. Wala sasagad ng G1 para. Kaya pwede na par. Pwede na tayo mabante par pa G1. Sige, abante po, pabas. Kaya abante pa bas par. Abante pa bas par. Sige, abante pa po. Abante pa. Sige, abante po. Sige, abante pa po. Sige, kuwakil pa dyan par. Kuwakil pa. Sige, palag pa. Base tayo, base. Di kaya, tulak kayo pa. Mga setter pa, tulak. OT na setter. Setter pa rin. Ramemage. Wait lang. Ramemage. Tara, green tayo. Green. Kaya bati tayo pat pa G1. Bati pa G1. Sige, bati tayo pa G1 par. Abante pa G1 par. Abante. Sige, nakatalikod sa atin to par. Kaya abante pa. Sige, na-geno na dito. Dito ako to par. Kaya abante po. Sagad. Sige, sagad. Nakatore po. Hanggang pasi. Dali. Hanggang pasi. Hanggang likod tubo tayo par. Sige, abante pa par. O, tas, tawid kayo par. Paligod tubo par. Sige, abante po. Reso pa tayo. Hanggang likod pa po. Likod pa. Likod pa. Kuwakil pa dyan par. Base tayo par. Base. Wait lang ning ah. Wala nang tao sa akin. Outside talaga. Sige. Regas. Tingnan mo. Nakatala ng cook. Regas. Kompleto. Kompleto na pati pa. Tama yung base. Tara, green po. Green. Abante tayo para. Abante pa. G1 po. Sige, pa G1 tayo pa. Pa G1 pa. Sige, G1 po. Sige, nakatalikod sa atin to pa. Kaya abante tayo pa. Abante pa tore. Sige, patore. Sige, abante pa pa. Abante hanggang patubo pa. Hanggang patubo ito. Nasa portalan sa'yo. Hawak pa. Kaya abante pa. Abante. Likod tubo tayo. Likod tubo na po. Likod tubo na tayo pa. Reso pa tayo lang pa. Iwan na FS pa. Ito pag galing pa 30. Sige, ayan yung tumulak.
Ayan yung tumulak par. Ayan yung tumulak dito par. Kaya dito lang po, dito lang. Wala nang a-advantage dyan par. Kaya dito lang po, likod tubo par. Kaya galing ngayon po, galing ngayon. Sige, patulakin nyo sa atin par. Patulakin nyo. Sige, tapalan nyo par. Tapal onti par. Tapal onti. Tapal mo po onti. Tapal pa. Sige, kuwakil pa. Kuwakil pa po. Kuwakil pa par. Kuwakil pa. Kaya palag pa po. Palag pa par. Palag pa. Kuwakil pa. Kaya palag pa. Base na. Bitaw na. Gerakas. Pangpleto. Lakas mang dakot ni Momak ah. Gerakas lang. Gerakas. Rame mage, TS. Okay, wait lang. Patay PFS ko pa. Rame mage, TS. Drop City. Okay, bante tayo para bante. City. Okay, bante para. Bante tayo para. Abante papasi. Okay, bante papasi. Sige, sagad tayo para. Hanggang G1 par. Okay, sagad tayo. Sagad na gambas par. Sige, sagad pa po. Sige, hanggang G1 to. Sige, bababa tayo sa bungang par. Okay, pwede ka na reso par magpag-ring ka. Okay, bababa. Okay, baba tayo par. Ano sunod? Ato. Meron pa dito isa pa to. May ubos. Okay, baba tayo par. Baba. Baba tayo par. Baba. Ano sunod na tawag? Ito, portalan natin par. Sagad dakot to par. Dakot ako sa portalan mismo par. Oy, patulong ako sa portalan par. Portalan. Sige, recover ito par. Okay, kuwakil tayo par. Kuwakil sa portalan par. Sige, kuwakil pa po. Okay, palag pa. Okay, palag pa par. Sagad. Meron pa. Ang dami pa par. Ubos pa rin tayo par. Okay, palag pa. Base tayo. Base. Wow. Okay, punta ko na rin. Kompleto. Wait lang. Patiis namin pa. Wait, rame image lang. 5 seconds yun. Rekas lang. Rame image. Wait, takal naman. Padili yung tiis namin par. Wait lang po. Tara, mid po. Mid muna par. 5, 4, 3, 2, 1. Sige, hita mo lang yan par. Kainin nyo muna yan par. Kain mo na sa mga tubeless par. Sige, abante po. Pati-itcha na ako pa. Iti-itcha na ako pa. Ito pa. May nagpo-portal pa po. Sige, kuwakil pa po sa mid par. Kuwakil. O mid lahat. Mid. Compress muna par. Compress muna sa mid par. Wala mo nangangat at iti-itcha na ako. Pa-compress muna par. Ito pa. Okay, abante na tayo. Iti-itcha na ako po. Iti-itcha na tayo par. Iti-itcha na ako pati-itch. Okay, patiin par. Patiin tayo. Okay, patiin po. Tiin. Sige, nakatalikod pa. Sige, abante tayo par. Abante pa. Hanggang lawa. Sige, sagad par. Sagad po. Sige, kuwakil. Reso pa tayo. Angat ang SD slide po. Reso. Angat ng SD slide po. Angat. Sige, tapal tayo par. Tapal lang po. Okay, tapal tayo par. Babaon tayo mga setter par. Tapal lang tayo par. Tapal pa. Lapit onti. Sige, tapal pa po. Sige, tapal pa par. Tapal pa. Tapal lang. Dito lang. Angat lang uli par. Sige, tapal lang po. Tapal pa. Base tayo par. Base. Bitaw na. Ilang buhay nung tore? Hindi ko kita. Hindi ko pansin pa. Rekas, rame mage. Tara, pula tayo. Pula pa. Okay, pula tayo par. Pula. Kaya bante agad par. Abante, labas tayo par. Hindi tayo magtutori muna par. Kaya bante tayo. Nakatalikod pa. Sige, abante par. Abante, dakot. Ito, slide po. Sige, hawak ako si slide par. Kaya angat ang SD slide. Angat po. Tapal ulit tayo par. Tapal lang uli. Sige, tapal lang pa. Sige, dakot lang po. Par. Tapal uli. Tapal lang. Babaon tayo mga setter par. Babaon par. Sige, kuwakil pa po. Kuwakil pa dyan par. Bitaw na po. Bawas yung tower. Pwede. Okay. Ayan sila, hindi tayo babawas par. Ginagawa tayo tagabawas eh. Gerakas. Po. Rame image. Saka mid tayo. Mid po. Mid. Sige, mid muna par. Mid. Ito muna par. And 5, 4, 3, 2, 1. Sige, abante tayo par. Abante na par. Abante. Dokot na namin par. Okay, abante po. Abante pa. Hydro po. Sige, dokot par. Sige, abante sa hydro par. Abante po. Reso pa tayo par. Epes. Sige, abante pa po. Par. Abante pa. Di kaya. Okay, palag pa. Kuwakil pa. Okay, base tayo. Base. Gerakas. Kaya rame image. Tara, mid po. Mid par. Mid uli. And 5,
4, 3, 2, 1. Sige, hitable pa. Hitable po. Hitable pa. Pa-hydro. Abante na po. Pa-abante pa. Paabante kami hydro par. Paabante hydro. Hydro po, hydro. Sige, abante pa par. Abante pa sa hydro par. Abante pa par. Abante pa po. Abante pa ito sa gitnang mid pa. Okay, reso patay. Mag-mid ka, hindi ka na reso par. Reso po. Compress sa gitna par. Compress. Okay, luluwa tayo par. Paano tayo par? Low SG. Mid daw, mid. Sige, wala. Low SG na par. Low SG. Okay, low SG kayo. Sige, luwa kayo. Low SG muna par. Luwa muna. Wala. Sige, dibilubog. Patore. Ito, dibilubog. Sige, dibilubog. Sige, sagad. Onti lang to. Kaya abante pa par. Patore tayo. Patore. Okay, patore po. Ilan pa yung buhay ng antore. Okay, ito par. Galintiin muna par. Awat yung tiin. Okay, balik po. Balik ko sa inyo par. Okay, palag pa po. Palag pa. May galing sa likod nyo. Likod po. Likod. Okay, base tayo. Base. Ilan pa? 11. 11. Okay, copy. Okay, lagas po. Okay, papatay na. Okay, pa-kompleto na. Masabi pa-kompleto ah. Okay, regas. Regas. Okay na, yo? Okay na? Tara, green tayo. Green tayo para kipalo. Di bilubog yung ano, blackout. Okay, copy. Okay, abante par. Abante. Sige, kata sa blackout pa. Kala sa back. Kataya pa. Nakat pa. Ito muna, galing dibilubog muna par. Galing dibilubog. Galing dibilubog. Sige na, unahan ko to para. Dakot dito. Dibilubog par. Dibilubog. Sa likod nyo par. Yung likod pa. Sige, bawas pa yung sa likod par. Bawas pa. Dibilubog pa par. Ito, kain pa par. Painkiller. Okay, palag pa. Okay, kuwakil pa. Okay, palag pa. Okay, base tayo par. Base. Huwag kayo magpatawag par. Okay, palag pa yung buhay par. Palag pa. Sige, base tayo. Base na. Okay, palag pa yung buhay. Sige, kuwakil pa. Okay, palag pa par. Palag pa po. Okay, palag pa par. Okay, base tayo. Kompleto tayo par. Huwag mo na ismagad par. Laging sa dibilog par. Hindi mo magpapatore pa. Last minutes na lang tayo. Regas. Ramay mage. Okay na, yun. Tara, mid. Okay, mid. Ito nakataligod sa atin par. Mid, low SC par. Sunod setter par. 5, 4, 3, 2. Okay, hitable. Sige, cut na engine. Cut na engine. Okay, nakata engine do. Abante pa dibilbog po. Sige, abante pa dibilbog. Dibilbog pa. Sige, abante dibilbog po. Okay, ubos po. Abante pa. Patore naman kayo. Reso patay. Tore naman po. Reso ako. Reso. Okay, patore po. Tore naman po. Ito, tiin pa po. Sige, tiin pa. Sige, abante pa, tiin pa. Sige, kumakil. Base tayo par. Base. Okay, regas. Ramay mage pa. Okay, wait lang. Patay pa. Dalawa pa. Tara, pula. Okay, bati tayo par. Patore. Okay, tore muna par. Okay, tore muna. Bawas na tore pa. Bawas muna par. Okay, bawas. Okay, bati tayo patiin. Okay, tiin na tayo par. Tiin na po. Sige, tiin tayo par. Tiin. Clashing sa tiin par. Okay, bati tayo patiin par. Abante patiin par. Okay, abante pa po. Abante par. Abante hanggang dibilbog. Sige, abante hanggang dilubog. Okay, lubog pa. Okay, hawak namin sa dulo par. Okay, abante pa po. Okay, dito lang. Likod. Okay, patore po. Ito pa, likod pa par. Sige, abante tayo patore po. Patore tayo. Tore lahat. Sige, clashing sa mid par. Tore lahat. Okay, tore. Hayaan mo muna par. Hayaan nyo muna sa... Okay, dito lang. Dito lang po. Tapal po. Okay, tore kayo. Tore. Abante nga tayo par. Palawa par. Pasok lawa. Onti na rin nasa lawa par. May taxi pa po. Okay, kuwakil. Okay, bitaw na. Sige, palag pa po. Okay, bitaw. Okay, base tayo pa. Regas. Ramay mage. Saka green.
Okay, patiin tayo, tiin po, tiin. Sige, tiin tayo par, tiin. Sige, patiin tayo par. Okay, patiin tayo. Sige, walang maliligot par. Patiin tayo. Okay, patiin po, patiin. Okay, patore tayo par, patore po. Okay, patore par. Patore. Sige, abante tayo, patore par. Okay, abante po, abante pa par. Abante par. Abante palawa par. Abante palawa par. Abante palawa po. Sige, abante pa par. Abante pa. Sige, kuwakil pa. Abante pa po. Abante pa. Sige, lawa pa. Pasok lawa pa. Dali pa, paubos tayo pa. Lawa na pa. Pasok na. Mag-hard visit tayo pa. Pasok na po. Base tayo. Keragas po. Rame mix po. Tara, blue. Blue tayo par. Blue. Abante tayo par. Patore. Tore tayo par. Tore lahat muna par. Tore muna lahat par. Tore muna par. Tore par. Tore lang muna par. Tore lang par. Tore lang muna par. Tore lang po. Pakyusin tayo para. Pakyusin na. Okay, pakyusin na tayo par. Pakyusin. Dito tayo kukuha ng kita. Pakyusin. Okay, QC, portalan na po. Portalan lang. Okay, ano na yun dito par. Okay, portalan lang po. Check ako ng look ha. Okay, dito lang. Okay, dito lang par. Ayun o, M5, 4, 3, 2, 1. Sige, hita ball. Sige, hita ball. Wasiwas yung mouse. Wasiwas yung mouse. Sige, abante pa par. Abante pa. Ito, hawak sa gilid par. Okay, abante pa par. Abante na sa kayo par. Abante pa po. Okay, kuwakil pa. Ba't ang layo nyo par? Okay, palag pa. Okay, kuwakil. Ang gago, lumayo kayo. May base, sayang. Keragas, rame mix po. Tara, blue. TS ako, echo. TS. Blue. Pajiwan tayo par. Pajiwan. G1 tayo par. G1 po. G1. Sige, G1 po. G1 pa. Okay, G1 po. G1 lang. Okay, patore par. Tore par. Abante kami par. Abante yung mga setter par. Abante yung brawler par. Abante pa po. Abante kami par. Abante pa. Abante na. Pasok na. Let's go. Pasok na. NX. Pasok na. Arch. Pasok na sa loob par. Pasok na. Madidili pa tayo. Okay, base na tayo. Base. Nakain mo. Keragas. Tara, blue. Ay, wait lang. Rame mix. Tara, blue. Pa, Gito po. Gito par. Padi recovering yan par. Abante. Hanggang dulo par ito. Takot na paro. Abante na lang po. Hanggang dulo po. Sige, abante par. Walang atras par. Abante pa par. Kuwakil pa. Okay, palag pa. Base tayo. Base. Keragas po, Rekas. Bitaw na. Tama po, Keragas. Rame mix TS. Tara, ano tayo par? Mid po. Mid. Pa, low SG po. Low SG tayo. Pa-bypass po. Low SG layo pala nito. Okay, low SG pa-bypass. Okay, pa-bypass tayo par. Pa-bypass. Okay, pa-bypass pa. Sige, pa-bypass par. Ito, tulala. Sige, abante tayo par. Abante. Nakataligo sa atin par. QC gate par. QC gate po. Sige, nakataligo na. Pasok na nanok par. May pasok na nanok par. Ito, may galing likod building par. Natapalan ko par. Ito, galing likod building par. Dakot ko par. Likod building par. Sige, abante pa par. Likod building pa. Putang, ina mo sila pa nakilabang dong. Base. Wala palang clash. Keragas. Kaya rame mix. Saka blue. Pajito tayo par. Pajito po. Jito. Okay, pajito tayo par. Jito pa QC. Jito pa QC par. Okay, abante na par. Abante pa. Paabante kami par. Abante pa. Sige, abante pa. Lepe na tayo. Sige, abante pa. Ito, waka par. Okay, abante par. Labas. Pasipay kayo par. Pasipay. Likod pa. Nareso pa. Okay, likod pa. Sige, labas na.
labas na po. Labas na C5 par, C5 par. Ito pa, may QC gate pa po, QC gate pa, QC gate, QC gate, QC gate. Dami na reason setter doon, yung mga pinapapatay namin. Okay, base tayo, base. Geragas lang muna pa. Geragas lang. Geragas lang po. Geragas. Kami, may sara blue. TS ako echo. TS. Pa G1 tayo par. G1 po. Kay G1 par. G1. Dito par. Kay G1 par. G1. Sige, abante na tayo par. Pa QC gate. Clashing na dyan par. Clashing na QC gate par. Sige, nakatalikod na sa atin yan par. Kaya abante na lang po. Abante par. Abante hanggang dulo par. Abante par. Abante, dali. Dito lang. Tatapal tayo para tapal ha. Tapal par. Tapalan nyo par. Tapal pa po. Game is tayo pa. Yan nyo. Ayaw. Geragas. Tapakan nyo yung mga brawler pa. Mga center. Geragas. Salamid tayo. Mid. Okay, panok tayo par. Panok. Ito, patay na ako ng dalawa par. Papatay na ako niya par. Papatay. Pasi, QC tayo. QC po. Hindi. Knockload na. Pa C4 G1. C4 G1 par. C4 po. Tas pa G1 par. C4 po. C4 pa G1 par. C4 pa G1. Sige, C4 pa G1 po. Sige, abante par. Abante pa. Sige, press ko bakalin mo yan par. Abante pa. Sa low par. Abante pa po. Sige, hindi ko kayo side par. Okay, palag pa po. Okay, kuwakil pa. Okay, palag pa par. Paubos pa. Sige, kuwakil pa po. Kuwakil pa. Galing Torre daw po. Galing Torre. Sige, kuwakil sa Torre par. Kuwakil sa Torre. Okay, palag pa par. Okay, abante pa par. Sige, bawas pa par. Sige, palag pa. Marami pa kayo. Okay, palag pa. Okay, palag pa sa Loki par. Okay, palag pa. Wala ako sa inyo pare. Gabis na. Base na. Dynasty na story na. Geragas lang. Wait lang, kompleto pa. Regas. So, tara, blue. Pa G1 tayo para. Blue. Hindi ako mag-portal. Anong portal? Okay, pa G1 po. G1 tayo para. G1 po. Papatay ako ng mga susulok pa. Okay, bante tayo. Pasok pa. Okay, pasok pa. Ginadyan na niya para. Okay, bante pa. Abante pa ito. Nasa right side pa. Abante, labas kayo ng G1 pa. Labas. Sige, galing di pa. Di naman. Par. Di po. Sige, dakot pa namin sa DE par. Dakot pa sa DE par. Okay, palag pa. Okay, base tayo. Base. Geragas po, ramen. Blue po. Pa G2 tayo. G2 na. Knock road. Knockload, wala. Ito, knockload. Sige, bante tayo, knockload pa. Sige, naunahan ko par. Kain muna tayo sa baba par. Kain muna sa baba par. Kain. Ito par. Kitapal pa po. Tapal lang par. Tapal pa po. Kitapal lang. Sige, tapal lang po. Tapal. Lapit onti par. Lapit pa po. Lapit pa. Lalayo nyo par. Yung mga setter nyo, onti lang kami par. Geragas tayo par. Abante na kayo par. Abante. Geragas po. Rami image. Blue. Pa G2 po. G2 par. G2 na po. G2 na. Ito muna galing di par. Sige, naunahan ko par. Ito din ako to. Abante par. Pasok par. Pasukin nyo kasi par. Matatapalan na naman kayo par. Pasok. Sige, lagi may kasunod na blackout dyan par. Okay, abante po. Abante pa. Sige, kuwakil pa. Okay, palag na. Base tayo. Base. Matik yung pasok agad kayo pag yung Loki katapat par. Lagi may kasunod na blackout yun. Geragas, rami image.
Rame mage, sa mid po. Mid. Tara, panok tayo par C5. Nok pa C5 po. Nok pa C5 par. Nok pa C5 par. Nok pa C5. Pa-C5 po, pa-C5. Sige, pa C5 tayo par. Pa-C5 po, pa-C5. Sige, pa C5 tayo par. C5 po, C5. Pasok na nok par. Kaya abante tayo par. Ito, nasa labas ng paro. Sige, abante par. Abante po, abante par. Paabante kami par. Paabante po. Abante pa par. Abante. Sige, nakatalikod sa inyo yan par. Kaya abante pa po. Abante par. Pasok po. Pasok par. Kaya pasok pa par. Pasok pa. Ito may mana sa gilid pa. Sige, abante. Hanggang tore po. Hanggang tore pa G1 par. Hanggang tore pa G1 po. Pa G1 sa DE. Di po. Di ako na pa. Di po. Sige, abante. Geno lang pa. Abante pa po. Ang tagal nyo dyan. Sige, palag pa. Labas kayo par. Labas. Portal mid tayo par. Portal mid tayo. Okay, portal mid. Lahat yun nasa base par. Portal mid. Ito par. 5, 4, 3, 2, 1. Sige, abante pa. Ano? Patiin siya naman par. Tulala sa tiin siya naman par. Tulala, tiin siya naman. Nasaan kayo par? Tiin siya naman po. Abante par. O, rekas tayo. Rekas po. Ito na, panok na tayo par. Panok na. Nok. Pasipay par. Pasipay na. Sige, C5. Malayo yan. Di nagtutore par. Kaya C5 po. Sige, nakatalikod sa atin ito par. C5 po. Dali, clashing dito par. Clashing. Paubos ako niya par. Paubos pa. Ito pa galing pang QC gate pa. Galing portalan MP par. Portalan MP par. Sige, kuwakil. Sige, baba po. Baba. Sige, baba pa po. Sige, kuwakil pa. Reso. Ireso niyo ako par. Hindi ako na reso par. Sige, pamid ka kayo par. Magpamid kayo dyan par. Magpamid par. Magpamid lahat par. Magpamid kayo dyan par. Hindi ako na reso par. Pamid kayo. Pamid po. Pamid lahat par. Pamid. Ito, Loki par. M5, 4, 3, 2, 1. Sige, abante par. Walang babalik par. Abante pa par. Gibis tayo. Base. Par, pag nakita nyo ako par, napatay. Pareso ako par. Regas tayo par. Regas. Rame image. DS. Tara, pula po. Pula par. Okay, pula tayo par. Patore tayo. Tore. Sige, patore po. Tore lahat par. Dali, abante pa, tore par. Abante patatagal nyo par. Abante pa par. Sige, abante pa, patiin pa po. Tiin pa par. Tagal nyo dun. Naharang sila ng isang set. Tagal nyo dun par. Regas tayo par. Rame image. Rame image. DS. Tara, mid po. Mid par. Mid pa. Low SG par. Sige, low SG tayo par. Low SG. Walk. Ang haba par. Wait lang, walk lang. Sige, padibilibog nga par. Patore na. Nakatalikod na sa atin par. Tore po. Sige, tore par. Tore na po. Nakatalikod na sa atin to par. Tore. Abante. Sige, kami na bahala sa lawa par. O, babante kayo paangat kayo ng SD slide par. Angat ng SD slide. Angat pa po. Angat. O, paling kayo likod par. Paling likod naman. Paling likod par. Bawas pa par. Okay, abante pa baba par. Flashing tore. Baba kayo dyan. Baba. Inangat tayo par. Okay, base tayo par. Base. Na-cooldown pa pala yung flash pang. Kaya rame image DS. Downside. Okay, regas. Tara, mid tayo. Mid. Pa, low SG po. Okay, low SG par. Walk muna par. Ang dami nasa likod para. Walk muna. Walk. Kaya abante par. Abante na po. Abante na tayo par. Abante. Sige, nakatalikod na par. Abante. Ito, patiin pa. Okay, patiin par. Patiin pa. Sige, tiin. Abante. Pasok yung katawan nyo par. Abante pa par. Abante pa. Sige, abante pa par. Abante pa po. Reso pa tayo. Reso kami. Reso. Di na naman na reso par.
Sige, abante kay Patore. Abante nga Patore. Abante nga kay Patore. Patore nga kay par. Patore nga kay par. Patore, sige, patower po. Patower po. Nasaan na kay par? Wala ako. Okay, palag kayo. Hindi ko kayo side par. Wala akong side jump par. Hindi nyo ako nire-reso par. Nagpalubog yung Dynasty. Base lang. Pushing Loki. Okay, base lang po. Pag hindi kayo pinapahabol par sa portala, wag muna kayong mahabol par. Lalo tayo nadidelay eh. Ayun o, kakapatay lang nun no. Sila si T6 din par. Okay, Rikas po. Okay, pula nga tayo par. Pula. Okay, pula po. Okay, patore tayo. Magtotore tayo muna. Saglit ha. Tore saglit. Sige, tore saglit par. Sige, tore po. Sige, tore tayo par. I-clash sila dun par eh. Okay, tore po. Tore lahat par. Tore, di taxi par. Tore. Tore pa. Patore ako. Tore po. Tore. Sige, tore po. Tore lang par. Tore lang. Bawas tayo. Bawas sa tore par. Bawas lang. Okay, bawas po. Clashing pa sila dun par. Okay, tore lang muna par. Patore ako. Tore lahat par. Tore. Okay, hit. Okay, tapal po. Sige, tapal tayo. Okay, abante tayo par. Abante. Sige, abante kayo. Abante onti par. Abante. Sige, abante onti par. Sige, abante onti par. Sige, 5 minutes pa yan par. Okay, abante pa par. Abante pa. Okay, base. Kuha tayo naman kill. I've been flashing tower. Okay, copy. Garagas, rame mage po. Rame mage. Tara mid po. Mid. Image na lang ako. Mid po. Mid. Pa-image sa mid. Image sa mid par. Get low SC. Pa-image ako par. Pa-image blue. Pa-image par. Pa-image kami par. Pa-image sa likod par. Walk par. Kaya bante po pa low SC po. Low SC pa pa. Low SC. Sige pa dibilbog. Continue par. Rekas na yung mas, rekas kayo. Kaya bante po. Patore. Tore side po. Sige, tore side. Tore side po. Portalan side pa. Ubusin na sa portalan. Portalan side pa po. Portalan side pa po. Ito tayo to. Ito pa galing pang lawa pa. Lawa. Clash sa lawa pa. Lawa. Abante pa baba par. Pasok na lawa par. Pasok tayo na lawa par. Pasok po. Pasok pa par. Pasok na lawa par. Okay, pasok ka. Taxi na. Sige, luwa na. Hard reset. Sige, pasok pa po. Okay, labas pa. Sige, tapal pa. Give this time. Garagas pa. Rame image. Mid po. Okay, mid. Pati H naman tayo. TH namin nakita ko dito. TH naman po. Patiin. TH naman po. Ito nakataligod pa. Patiin po. Okay, patiin po. Nakataligod sa atin par. Patiin na po. Tiin po. Sige, nakataligod na yan par. Yung nakataligod na sa atin par. Okay, abante na po. Abante pa tore par. Hanggang lawa par. Okay, abante po. Takot na namin par sa lawa. Takot na dito par sa baba par. Takot sa baba par. Okay, abante pa par. Reso pa tayo. Palin likod. Ito. Galilawa par. Sige, yan yung lumabas par. Sige, dadakot pa. Okay, palag na. Maybe tayo. Kaya may image. TS po. Kaya may image TS. Tara, green. Green tayo par. Patiin po. TN. Gitiin tayo par. TN. Gitiin po. Sige, TN par. TN. Gitiin par. TN. Padibilbog par. Recovering dibilbog par. Dibilbog po. Sige, abante pa par. Abante pa ang galubog par. Abante ang lubog. Abante tayo. Okay, patiin tayo. TN po. Atras ng MP par. Sige, umatras muna kay pa. Balik tayo. Balik na par. Okay, balik tayo par. Balik na po. Kita ko na namin par. Okay, balik pa. Hanggang dibilbog par. Hanggang dibilbog par. Abante pa. Onti na lang yan par. Abante pa. Kuwakil pa sa dibilbog. Raiso pa tayo. Raiso pa tayo. Rekas tayo dito. Rekas lang.
Gaya rekas na po. Patore tayo, patore. MH ako, MH sa likod par. MH sa likod. Kaya abante par. Patore. Bawas tayo, tore tayo lahat. Tore muna lahat. Tore muna par. Ayan yung sila magsama par. Tore muna lahat. Tore par. Tore, balik par. Balik na. Tore tayo, tore po. Dali. Tore po, tore par. Tore. Gate, paseter ako sa baba par. Pababa. Tore muna par. Tore pa po. Tapal nga tayo par. Tapal nga par. Patapal ako par. Paawat kami. Base tayo. Base. Mauuwa na naman. Hindi na naman. Hindi gagi. Makukuha ng Loki. Dali. Rekas na. Rami, MHTS, tara, blue. Ay, pula po. Gerek na tayo, tore tayo para. Tore, tower lock. Sige, cut muna to, par. Paubos mo na yung nasa taxi, par. Tore tayo po, tore, par. Tore tayo, patore naman po. Patore na po. Tore tayo lahat, par. Tore lahat. Reso po tayo, par. Tore kayo. Tore po. Tore, par. Tore, pareso sa likod, par. Tore po. Sige, tore. Nice one. Okay, tapal. Abante TN, par. Sige, walang mga bapar. Nagmamadali. Clashing TN po. Nalikuran tayo, par. Okay, abante base tayo. Base. Nice one. Atin na yun. Tining kasi. Tang, ina ako na naman. Geragas. Rami MHTS. Tara, ano tayo, par? Green. Patiin. TN tayo. Padibilubog pa. Padibilubog. Kaya abante padibilubog pa. Hanggang ano pa. Abante pa po. Paloysi pa po. Ito pa nasa macro ko pa. Ipapansin ako galing pa likod. Likod pa. Sige, abante pa. Reso pa tayo. Magpamid yan. Hindi ka na reso para magpamid ka. Lumabas ka na lowest. Ito pa, galing tayo. Sige, abante pa. Patiin pa. Sige, tiin pa. Okay, bawas. Lumabas ka na lowest, par. Yung mga nasa mid, par. Labas kayo lowest. Papatay kayo. Okay, base tayo. Sa atin pa yung knock or no? Okay, gerakas tayo. Sa atin pa knock. Blackout Eh, tsaka gerakas. Loki. Rekas. Rami, tara, blue. Okay, blue po. Panok na po. Okay, panok tayo, par. Panok na po. Okay, abante panok, par. Abante panok. Panok po. Pasok tore. Pasok tore po. Pasok po, par. Okay, kuwakil pa. Kuwakil pa. Okay, palagpa. Okay, blue na si base, par. Blue. Wala nang habol. Okay, base tayo. 15M. Okay, 15 last. Gerakas tayo. Ay, atin pala tore, no? Sa Atin. atin. Rekas po. Rekas. 15M yun. Okay na, tara. Blue. Pa, ano tayo, Gito na po. Okay, Gito par. Gito po. Sige, pasok, Gito. Pasok par. Ay, no, dakot ako sa tore, par. Dakot ako sa tore, par. Abante, par. Paabante kami. Abante pa po. Okay, palitis pa yun nasa tore. Tore pa. Mag-DOP yung FS sa loob, par. Cancerin nyo lang. Konti lang. Palagpa. Base tayo. Base. Okay, rekas. Okay lang. Walang embay doon, Ning. Oo. Rekas. Rami, mate. Tara, mid tayo. Mid po. Okay, mid tayo, par. Mid muna. Kuha kill tayo, par. M5, 4, 3, 2, 1. Sige, abante, par. Abante po. Linis po. Linis tayo. Linis sa mid, par. Linis sa mid, par. Okay, linis sa mid, par. Linis pa sa mid. Okay, linis pa po. Ito pa, meron pa dito sa sulok, par. Abante. Ito pa, mid pa. Blackout pa. M5, 4, 3, 2, 1. Sige, abante po. Pamid mismo. Gitnang mid po. Gitnang mid pa po. Okay, gitnang mid pa. Okay, ubos pa po. Okay, ubos pa. Okay, rekas tayo. Meron pa na reso pa. Rekas. Portal mid yan, di ka na reso pa. Rekas. Okay, rekas.
rekas tayo, rekas. Tara, panok na tayo, par, panok na po. Panok na po, panok. C5 daan, par. C5 par. C5 daan, par. Baba. C5 kami. C5 tayo, par. C5 po. Okay, pa C5 tayo, par. C5 po. Sige, pa C5 pa. Okay, pa C5 po. Pasok, nok. Pasok, nok. Sige, ano na yan, par. Cut na yan, par. Okay, pasok, par. Patore, hanggang G1 po. Hanggang G1 pa. Kaya abante pa, dito, dakot pa. Abante pa, par. Abante pa, par. Ubos. O, tore tayo. Sige, bawas. Tore muna. Tore, dali, bawasan natin, par. Tore lahat, par. Tore po. Okay, tore lahat. Tore lang po. Ito, galing dito, par. Galing dito, par. Tapala. Sige, magtore lang, par. Magtore, par. Dito, tapala kami, par. Tore lang po. Tore lang ang iba, par. Okay, palag pa. Palag na. Base tayo, base. Laki ng tore tayo. Lo. Kaya, regas. Dito na. Regas. Rame MH. Tara, blue. Blue po. Pa G1 para. Pa G1. Sige, pa G1 po. Pa G1 po. Sige, G1 tayo. G1 pa DE. G1 pa DE. Putang ino mo, meron sa gilid, par. Yung nasa gilid, par. Okay, paabante, par. Abante pa DE, par. Abante pa DE, par. Pasok likod building po. Pasok likod building. Paligod building, par. Ano tayo, pa QC kit, par. Dito lang, likod building, par. Ligod building lang muna, par. Ligod building lang. Wait lang. Ay, gaga, likod natin. Likod lang. Sige, tapal pa. Sige, tapalan pa. Pumasok pa. Okay, tapal. Pwede sa tulak pa. Okay, pwede sa tulak pa. Okay, tapal pa. Okay, tapal pa. Sige, tulak ka. Tulak pa. Sige, labas tayo ng DE, par. Luluwa tayo ng DE, par. Luwa ng DE, clashing DE, par. Clashing pa po. Labas, luwa, kahit walang mga bapa. Luwa, clashing pa dito, par. Clashing pa. Okay, palag na po. Okay, luwa na po. Palag na yan. Ay, putang ina, dahil nyo pa sa likod, par. Okay, palag pa. Wala nang habol. Okay, base tayo, base. Kanino to, re? Dahil. Geragas, rame MHTS. Tara, mid po. Mid. Panok tayo, panok po. Panok C5 po. Ay, ito, no crowd na lang po. No crowd na lang po. Pa C4 pa G1. Kay C4 pa G1, may kakainin tayo, par. Kay C4 pa G1, nakat ko na yan, par. Nakat ko na yung iba, par. Sige, abante tayo, par. Kaya abante pa, par. Abante, may nasa likod na brawler yung Chu. Kaya abante po, padi. Patore pa. QC gate pa. Linis pa po. Okay, balik G2 pa. Kay G2 naman pa. G2 pa. Sige, bati pa G2 pa. Kay ubos pa natin. Ubos pa po. Okay, magtore po. Tore yung buhay pa. Kay palag pa. Kay palag pa po. Sige, na-DB kayo bustan pa. Ngayon magpubli na sa base pa. Kay tore. Bawasan yung tore, par. Bawas sa tore, par. Okay, bawas lang. Bawasan nyo lang, par. Okay lang yan. Bawas lang tayo. Bawas. Okay, base tayo. Base. Ay, gago ka, nakikita ko, press ko. Pupal. Rame match. Okay, wait lang. Wala pa FS ko pa. Wait lang. Tapos sa amin, TS pa. Okay. Baka na. Mid. Okay, panok tayo. Okay, panok. Pa C5 tayo, par. C5. Okay, pa C5 tayo, par. Okay, pa C5 po. Okay, pa C5 po. Okay, C5 po. Okay, pa C5 po. Okay, C5 lang muna, par. Wait lang. C5 muna, par. Wait.
Yes, C5 po, C5 po, C5 po, C5. Sige, tapal tayo. Sige, tapal po. Sige, Yan na, Portalan yan na, Portalan makakal yan, MP, Portalan MP. Sige, Portalan MP, C5 lang lahat, par. C5 po. C5 lang, par. C5 pa. C5 pa. C5 pa. C5 pa. Baba. Paportalan MP. Baba na dyan, baba. Baba na pa. Okay, base. Wala na Wala pare. nag-tori gago. Okay, base. Wala na, wala tayong gagawa. Kaya regas. Karame. Saka blue. Emi sila ko. Blue. Pa G2 tayo. G2 na. Ay, toto. Sige, G2 na. G2 na lang. Nandito na tayo pare. G2 po. Tapal, nukod. Nukod pa. Labas po. Luwa. Luwa pa. Palag pa. Bitaw na. Pasok na. Luwa na po. Kuwakil pa. Palag pa. Okay, base. Napalag pa. Blue. Blue tayo. Gago, nagsabay. Game blue tayo, pa G1 tayo, G1 par. Sige, padi. Pasok na. Tagal nyo mapatay pa. Palag na. Okay, palag po. Palag po. Kaya nag-tori lang ako 11M. Okay, palag. Okay, base tayo, base. Wala nag-tori. Ginasi ako na yun. Okay, palag pa. Go wide po. Pareso kayo, AJ. Pareso. Go wide po. Go wide na pa. Okay, nice. Kaysa pa. Damot mo, AJ. Sa mga ugali mo. Ew, nauunahan yung arts. Top give tayo. Tapos 3 points. Kaya. Ba't may points yung Loki? 1 point. Ito may Tore, 6. Hindi, tatlo lang naman tayo eh. Bali 5 Hindi, points lang lahat kasama yung last. Okay. Panganib ba nila?